Alum kơkuh bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing, mơnit anai gơmơi kiăng ră ruai hăng tơlơi abih bang tơlơi khăp, laih dơ̆ng hăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr kiăng ta thâo krăn kơ tơlơi hơdip kơ bruă kơ ta mơ̆ng ngă. Yua anŭn tơlơi anai ayŏng adơi ah, met wa ană čar kơmar. Anŭn kâo kăp pap mơ̆ng tơ ih abih bang bruă tơ hơget ih hmư̆, bruă tơ hơget ih ƀuh, bruă hơget ih tui sem tui lăng, ƀing ih khŏm pơñen ayŏng adơi ah. Yua dah ƀơi lŏn anai met wa ayŏng adơi. Gơmơi dŏ pơ anih čar arăng mơi ƀuh lu hơdră, lu črăn lan arăng plư. Anŭn ta pơmĭn lăng ta dŏ lŏn čar Việt Nam yơh, kơ arăng plư ta lu. Đa ta huĭ arăng, anŭn yơh ta mŭt hĭ tơpul Yuan. Đa lĕ ta rơmơ̆n tơpă, ta đom nư kơ arăng, anŭn ta mŭt kơ Yuan. Laih dơ̆ng đa ta lĕ, yua ta lĕ đaŏ arăng ngă sat lĕ đaŏ ta mŭt kơ Yuan. Samơ̆ anai ta anai met wa. Ƀu djơ̆ yua ih dŏ pơ lŏn čar Việt Nam arăng dŏ plư. Wơ̆t met wa ayŏng adơi ta dŏ čar rơngiao, ăt mơsĕ mơ̆n. Wơ̆t gơmơi dŏ pơ čar Thái anai ăt lu mơ̆n, tơlơi plư. Anŭn ayŏng adơi ah met wa. Kơ tơlơi plư anai mơi brơi tơ ih ƀuh klă, lĕ thâo pơñen. Hlơi plư kơ ta ră anai. Anŭn yơh, anŭn ta ƀing ta tui sem tui lăng abih bang hơdră. Kơ bruă mă. Viêm thom ñu pơtă kâo lĕ rĭm čô ta thâo. Pô hlơi thâo krăn hơdip kơ tơlơi hơdip viêm thom. Hlơi hmư̆ tơlơi pơhiăp kơ ñu. Mă mơ̆ng thŭn 21. Yua anŭn ñu pơtă kâo lu met đa wa, đa ayŏng, đa adơi, đa djai lĕ đa. Tơlơi gŏp mơi dŏ sơkơ djai ƀing thŭn tha, đa djai arăng ngă drao, đa djai arăng čăm piêng lu yơh. Anŭn ayŏng adơi met wa plơi pla, ƀuh Yuan Nam ak, Yuan Nam hiam ñu ñu lĕ, ƀuh yơh. Ƀing ñu hiam. Ƀu hmâo pơdjai mơnuih ôh tơ ñu. Yuan Bắc kơ sat mă lŏn ala ta. Yuan Bắc pơdjai kơ ană ƀôn sang mă krư̆ ta. Anai met wa, abih bang. Brơi tơ ih ƀuh klă, thâo pơñen. Anŭn ih mă mơ̆ng thŭn hlâo, thŭn 75, thŭn hlâo kơ anŭn. Anai ñu Bắc hă, ƀôdah gŏ lŏn ta, ƀôdah Yuan Nam. Anŭn brơi thâo pơñen ƀuh klă. Thiệu hlơi ñu, Bảo Đại hlơi ñu. Ƀing anŭn, ƀing anŭn yơh, gŏ lŏn ta, ayŏng adơi ah. Met wa. Lĕ miền Bắc phrâo anai đôč. Ƀu djơ̆ mơ̆ng đưm đĭ ôh miền Bắc. Miền Bắc phrâo anai đôč ñu trŭn nao. Thŭn 75 anai đôč tơ ñu. Trŭn nao, trŭn nao pơ ta. Mơ̆ng gŏ lŏn ta. Hlâo dih anŭn. Ƀu hmâo ka hmâo ƀing Yuan Bắc ôh jing. Anŭn kâo hluh kơ lĕ pơhiăp. Ơi khua ta viêm thom kơ kơso. Ñu pơhiăp ñu lĕ. Eo kâo, eo ču ƀơ̆ng kơ sel đôč. Ih ƀuh yơh. Yua hơget lĕ kiăng hiăp hiăp anŭn. Anŭn ñu kiăng ta brơi ta thâo mơ̆n ƀuh pơklă ră anai. Hơnai lĕ ƀing Yuan ñu hmâo tơlơi tui ôh met wa. Ih thâo mơ̆ ñu hmâo tơlơi tui. Đưm đă ră hlâo ñu soh tơlơi phiăn Mi ƀơi tơlơi hlŏng ñu ta. Hlâo tơ ƀu djơ̆ Jrai ta yâo. Ƀu djơ̆ Bahnar ta yâo, ƀu djơ̆ Kơho. Bơnông, Čơtiêng ôh yâo. Mi trŭn pơ Việt Nam ñu blah. Anŭn blah Mi, blah Mi, blah Prăng. Yuan pô yâo met wa. Ta hmâo yâo mơnuih pô hlơi ôh. Ƀing ñu yâo. Laih dơ̆ng ñu yâo dơ̆ng. Laih dơ̆ng ñu pơsua khua kăp ñu hiư̆m pă. Ăt pơdjai dơ̆ng tơ ñu lu mơ̆n. Anŭn mă kiaŏ tui tơlơi phiăn anŭn lĕ. Abih bang bruă Mi, mơ̆ng anai pơ anăp ƀu dưi kĭ, păt lĕ lŏn čar Việt Nam yua Mi lĕ ñu yap soh tơlơi phiăn quốc tế. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn mơ̆ phương hướng Mi ră anai ñu kiăng trŭn pơ lŏn ala Việt Nam hiư̆m pă, pă ñu ngă. Ñu nao mơ̆ng hơdră lŏn pơkŏn dơ̆ng, ñu brơi pô pơkŏn pơala brơi tơ ñu dơ̆ng. Ñu nao hiư̆m pă, nao djơ̆ mơ̆ng kiăng pơtlưh kơ đảng cộng sản Việt Nam, ñu hmâo nao pơtlưh kơ lŏn čar pô hlơi ôh, ñu lĕ nao kiăng phat kơđi mă bruă hăng tơlơi gêh gal. Ih thâo ƀing mơnuih pơ lŏn čar, ƀing mơnuih Mi djai pơ anih lŏn čar Việt Nam tŭm rơbâo kơ mơnuih, tŭm rơtuh čô yơh. Rĭm thŭn ñu hmâo mă klang đa ñu pia kơ lĕ pơčar čih. Anŭn ană ƀôn sang ană čri pê djuai hret ta. Đa lĕ hmâo ƀuh klang Mi lĕ, mă klang Mi, Mi ƀu lañ nao pơ Mi dih, ih ƀuh yơh. Yua anŭn. Laih dơ̆ng hăng tơlơi gêh gal yơh hăng tơlơi phiăn. Tui hơdră viêm thom ñu pơtă lĕ abih bang bruă ih ƀuh mơ̆, Yuan ñu ngă kơ ta. Kơ ruai tơlơi čŭp bĕ Yuan ngă kơ ta. Mă dăng ƀôn sang ta pơdjai dăng pơ ta mơ̆n. Mă dăng ayŏng dong ayŏng adơi met wa plơi pla dăng ngă ayăt lĕ tuh kơ prăk. Lĕ ngă ayăt dăng ta pô mơ̆n. Mă gă ñu lĕ čŏng lĕ. Mă gơ̆ lĕ ñu grŏn gă dơ̆ng mơ̆n, ăt čŏng lĕ dơ̆ng mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Ƀu hmâo pha ra ôh ta ră anai. Yuan plư dăng ta ngă dăng ta sel đôč. Anŭn tơdah ta ƀu thâo răng ră anai met wa, ayŏng adơi ƀôn sang. Ta ƀu thâo răng anŭn lĕ, ta lĕ luh. Kơ tơlơi hlâo hmâo pha ra lơi. Yua anŭn anai, ră anai, ƀing Yuan hơnai wơ̆t pơ hải ngoại dih. Wơ̆t pơ anih lŏn čar Việt Nam hơnai lĕ. Yuan lĕ ƀu djơ̆ ñu kiăng đòi ly khai, kăn đòi tự trị mơ̆ Yuan, Yuan kiăng plih khua ñu đôč, mơ̆ ƀu sua ngă khua tăng tơ ñu đôč, khua ñu pô ñu hmâo laih. Khua ñu pô laih hơnai Nguyễn Phú Trọng. Pô phŭn akha ơi yă jum ñu tơ yua rup anai lĕ Hồ Chí Minh. Ñu hmâo khua ñu laih, sem gru ñu hmâo laih. Ƀơi anai čơrê pê mơ̆ng tơña Đêga đa hiư̆m pă hmâo yơh hă. Ta kâo. Yua tơ anŭn ta dŏ blah ră anai. Abih bang bruă ta. Ta dŏ lĕ luh Yuan tơ ta mơ̆n či tui Yuan tah hĭ. Mơ̆n či kiăng Yuan tah hĭ gơ̆. Ƀu. Hơnai Yuan pơhrăm ih tŏng ten tăm Yuan, ih brơi ih hrăm bộ luật dân sự anai. Brơi ih hrăm bộ luật nhân quyền anai. Lu mơta tơlơi hrăm, ñu brơi pơtô brơi ih. Samơ̆ ñu pơtô chính thức mơ̆. Anŭn ayŏng adơi ta ƀuh kơ hrăm ƀuh djơ̆ djơ̆ tơlơi rơgơi tơlơi thâo ta blah pơdơ̆ng hăng Yuan. Pơdơ̆ng lơi Yuan ñu sel đôč. Tơpul sa čô anai pô pơtô hrăm tah ih thâo laih. Ñu pơtô ƀing sơdai ñu hiư̆m pă, ñu pơtô quyền một, quyền hai, quyền ba ñu pơtô ih ƀuh yơh. Anai ñu quyền năm, quyền sáu anai ñu pơtô mơ̆. Mơ̆ tah ñu mơ̆ng lui dăp hĭ anŭn, ñu ƀu pơtô tah. Tơdah ñu pơtô truh quyền năm, quyền sáu lĕ. Hiư̆m pă. Huĭ. Ƀing anai, ƀing ta lĕ tơhan ñu tah ñu dơ̆ng. Ƀu hmâo pha ra lĕ bruă đĭ čar Yuan ñu hơdip ñu lợi dụng ta ñu pơtô ih mă quyền một, quyền hai, quyền ba ñu ƀu đôč. Quyền năm, quyền sáu ñu pơtô ih. Yua anŭn ta lĕ ƀuh kâo anai, ta hrăm tơlơi nhân quyền anai djơ̆ lah, hrăm bộ luật dân sự anai djơ̆ lah. Hrăm. Hăng hlơi ta či pơkơdơ̆ng. Ta ră anai ta hrăm ta či pơkơdơ̆ng hăng lŏn mă lŏn Trung Quốc hă. Ta hrăm ta kiăng mă lŏn Mi hă. Hrăm lĕ kơnơ̆ng ta pơkơdơ̆ng hăng dăng ta ñu pô đôč. Nao hăng tơlơi geh găl lŏn čar ta pô. Hăng tơlơi djơ̆ mĕt wa. Yua anŭn. Anŭn anai kâo kiăng lĕ pơthâo kơ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Hơnai rĭm pơ Yuan pơ Mi, Yuan pơ Thái, Yuan pơ Việt Nam, Yuan Campuchia, hơnai kơnơ̆ng lợi dụng ană ƀôn sang ta. Lĕ ană ƀôn sang ta ka thâo, ană ƀôn sang ƀuh, djơ̆ lah djơ̆ lĕ pơtô ta. Djơ̆ yơh ñu pơtô, ƀu djơ̆, ƀu djơ̆ ôh ñu djơ̆, samơ̆ abih bang bruă ñu kiăng ih lăng ñu lợi dụng kơ ta. Brơi thâo. Anŭn kâo kiăng răk kơ tơlơi phiăn hăng tơlơi geh găl kơ ană mơnuih lĕ abih bang hăng tơlơi djơ̆ laih dơ̆ng tơlơi hơdră Mi pơdah brơi kơ ană ƀôn sang ta. Abih bang. Anŭn ñu laĭ anai, theo tuyên ngôn quốc tế nhân quyền của Liên Hợp Quốc, con người có ba nhóm ñu iâu quyền cơ bản, bao gồm quyền dân sự. Bây giờ, bao gồm quyền dân sự, quyền cơ bản tlâo črăn, laih dơ̆ng wơ̆t hăng tơlơi kơ ană mơnuih dân sự, kơ ană plơi pla, ta hrăm ta thâo. Quyền chính trị và quyền kinh tế, ih ƀuh yơh, xã hội và văn hóa. Tơm tơlơi anai hiư̆m pă, quyền dân sự sa hŏ, quyền chính trị dua, quyền kinh tế tlâo, quyền xã, quyền ñu iâu và văn hóa. Ih ƀuh, hmâo pă mơta. Văn hóa hơget, văn hóa tức là tơlơi hơdip kơ ta, văn hóa ta pô hơget ta kiăng. Ñu Yuan iâu anŭn học vấn văn hóa anŭn. Tơ anai kơ ta kơ hmâo, yua văn hóa ta kơ hmâo. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh lu mơta ta ƀu thâo tlaih čun ta lĕ ƀuh abih bang bruă kâo hrăm tơlơi arăng đôč yơh, Yuan pơtô kơ djơ̆ yơh. Yuan pơtô ñu djơ̆, Yuan pơtô ñu hrăm ta lĕ ƀu djơ̆. Ñu kiăng djru kơ ta ôh, ñu hrăm ta lĕ ƀu ih thâo lu lĕ dŏ ih ƀu thâo lač lăk luật kơ ñu pô ôh. Mă mơ̆n, ñu mă luật quốc tế mơ̆ ñu pơhrăm ih ayŏng adơi mĕt wa. Yua anŭn, samơ̆ tơdah ta hrăm, ta khŏm pơñen, luật anŭn hmâo quyền lợi kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga mơ̆ hă. Yua anŭn mĕt wa. Laih dơ̆ng ñu laĭ anai dơ̆ng. Ñu laĭ anai dơ̆ng. Quyền con người là gì? Ih ƀuh yơh. Anŭn tự đặt câu hỏi ta pô, ta pơmĭn. Quyền con người là gì? Tơlơi hơget ta kiăng kơ ană mơnuih. Anŭn ñu laĭ. Mọi người có quyền tự do và bình đẳng. Ih ƀuh. Jơlan sa. Kiăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr kiăng. Anai tơ ƀing Yuan Cộng sản hăng Việt Nam, hăng Yuan Bắc, hăng Yuan Nam, lĕ hăng ană mơ̆ng tơña Đêga ta, bình đẳng mơ̆ ñu brơi mơ̆ ih bình đẳng. Chưa chắc ñu hmâo brơi bình đẳng ôh mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi kiăng ră ruai, črăn tal dua anai lĕ, không phân biệt đối xử, quyền được sống, bốn, quyền có, ñu iâu anŭn, quyền nô lệ, năm, ih ƀuh yơh. Quyền được sống, hơget ñu ta kiăng ta tui hơdip. Hră anai ih hơdip hăng Yuan Cộng sản, wơ̆t kơđăng. Dân chủ hơnai, ƀing kơnang cộng hòa hiư̆m pă. Ñu brơi ih hmâo quyền sống mơ̆n, tơdah ih kiăng ih đòi quyền sống, ih ƀu brơi kơ thầy tước. Ñu kiăng ih dŏ rơgŭ kơ ñu đôč, ih lăng ayŏng adơi dŏ pơ Mi dih. Tơdah lĕ pơkơdơ̆ng wơ̆t dih ka dih ka anai, ăt Yuan Yuan mơ̆ dŏ pơ anăp. Jrai ta hmâo dŏ pơ anăp yua hơget. Jrai ta huĭ đơi. Sa dơ̆ng. Dua lĕ Jrai ta hmâo tơlơi gum gôp ôh met wa. Anŭn abih bang bruă Yuan kơ djă kơ hlâo. Nguyễn Công Chính hay Nguyễn Công Chính phrâo nao 2007 đôč ƀu yơh. Ñu dŏ djơ̆, dŏ pơ anăp. Ta pơ met wa ayŏng adơi ơi khua ta đưm đă ră hlâo ta pă ƀă ñu dŏ pơ anăp. Ƀu mơ̆n ñu dŏ pơ anăp, ƀu. Hơnai kâo hmư̆ mơ̆ng đài Á Châu, đơ đài RFI, đài CBC, đài BBC London. Ruă rơwe Nguyễn Công Chính ñu, rơwe kiă kriê tơlơi đaŏ mơ̆ pô khua Tây Nguyên ta. Ih pơmĭn lăng. Pơ ơi khua ta met wa khua mơtuan mă brin yơh nao hlâo dih. Hin ni. Pơ Việt Nam tuột. Rŏng anai. Yua hơget lĕ ƀu dưi kiă kriê ôh lŏn čar ta pô plơi brơi Yuan lĕ nao wê. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn anai ta ƀuh. Ta ƀuh abih bang bruă. Kơnơ̆ng arăng lợi dụng ta đôč. Ta ƀu dưi nao pơ anăp ôh jing. Yua pă, yua ta ka hmâo phŭn kơ. Ta ƀu thâo tơlơi gum gôp ôh met wa. Kơnơ̆ng Yuan Yuan ta djă, dŏ pơ Việt Nam ăt Yuan mă djă kơ. Pơ nao pơ Mi ăt Yuan Yuan ƀu git kơ kơ. Pơ anai Jrai pê tŭm tuh kơ ană mơnuih anŭn hơget ta dŏ ngă. Anŭn kâo rơngot met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn abih bang tơlơi mơi rơwe anŭn lĕ. Mơi ƀu djơ̆ hil nač, ƀôdah tơlơi ƀuah, ƀôdah kơ mơi ruă rơwe anŭn lĕ. Kiăng ta thâo pơñen, kơ abih bang kơ bruă. Hơget bruă ta dŏ kơƀah. Yua anŭn. Hơget bruă ta ka ƀu ƀuh ôh. Anŭn mơi gum gôp tơlơi pơhiăp, tơlơi pơmĭn, kiăng ayŏng met wa, ayŏng adơi plơi pla ta thâo krăn. Hăng tơlơi keh kăl. Tui kơ mơ̆ ră anai ñu lĕ anai yơh, kơ quyền dân sự sa anai, quyền chính trị dua anai, quyền kinh tế klâo anai, quyền xã hội, ñu yua văn hóa anai, pă anai. Pă quyền anai, anŭn quyền ƀơi ta tŭ yua anai, quyền văn hóa ñu huĭ laih hŏ. Ñu yua anŭn xã hội và văn hóa anai, ñu huĭ laih ta, văn hóa ih ƀuh ñu ta tŭ yua văn hóa anai mơ̆ ta. Yang ih kăn brơi ngă anai, lĕ tơlơi hiăp ih văn hóa ih ñu ƀiă abih, brơi ih dŏ tơlơi Yuan ñu. Lĕ tơlơi Jrai ôh hmâo dŏ ta, lĕ tơm ƀuh pơhiăp mơ̆ng truyền thông anai dih mơ̆ng ñu yua anŭn tập hóa, anŭn tập hóa ñu kăn ƀuh lĕ mơ̆. Ƀu hmâo anăn ƀuh hră Jrai dŏ, ƀuh hră Yuan sel đôč. Ih ƀuh yơh. Pơ Mi lĕ čar arăng lĕ hmâo, pơ ta người dân ta pô bản địa ta pô ta hmâo tơlơi anai. Yua anŭn met wa kơ tơlơi mơi ruă rơwe anai lĕ jing tơlơi čun, kiăng ayŏng adơi ƀôn sang ta thâo. Hiư̆m pă bruă ta ka ƀu ngă mơ̆ng anai pơ anăp. Bruă hơget ta ngă, ta kiăng laih bruă hơget ta ka ƀu ngă, anŭn kơ khŏm kơtuai kơ lĕ kơ kiăng hmâo tơpul. Yua anŭn. Arăng nao pơ Mi mơ̆, yua hơget arăng dưi ngă bruă. Pơ ta nao pơ Mi mơ̆, yua hơget ta ƀu dưi ngă bruă. Yua anŭn met wa, ta khŏm pơñen tơlơi anai. Arăng dŏ pơ Mi, arăng dŏ sang Mi mơ̆n. Yua arăng ăt tui juă ngui ayŏng adơi plơi pla thâo gum gôp mơ̆n. Pơ ta anŭn dŏ pơ Mi mơ̆, ta lĕ ƀu hmâo prăk ôh, ƀu hmâo prăk dŏ čar Mi anŭn kơ mă bruă wơr ayŏng adơi, wơr amĭ ama, ƀu hmâo čŏk ngui ôh, pơdai pơdih ôh, thâo gum gôp ôh. Hrơi juh mă bruă mă đa ƀuh yơh, kơtang kơ mă bruă, dah lĕ hmâo bruă hrơi juh anŭn lĕ, ƀu ñu hmâo prăk dŏ sang, ih ƀuh yơh. Ih mĭn lăng tơlơi anai. Pơ Yuan hiư̆m ñu, pơ ta hiư̆m ta. Yuan mă bruă Mi mơ̆, Yuan hmâo tơlơi hơdip, hmâo sang dŏ, hmâo tơlơi đĭ. Pơ ta anŭn mă bruă Mi mơ̆, sang dŏ kăn hmâo tơlơi đĭ, hmâo hiư̆m pă tơlơi mĭn. Yuan ñu hmâo pă tơngan, tơkai tơngan ñu pă ñu hă. Ƀu. Anŭn tơlơi mơi kiăng lĕ anai yua kơƀah mơ̆ ta gum gôp met wa, ayŏng adơi. Kơƀah tơlơi ta pơlir. Yua anŭn ta kơƀah, tơdah ta hmâo tơlơi gum gôp ƀiă dih sĕ. Hmâo kơ pơlir ƀiă. Đơ sar pơdai ta mơ̆. Tơlơi khăp gôp tơlơi pơlir ta anŭn. Ta dưi ngă abih bang yơh. Mi ñu kiăng ta anŭn ră anai. Ñu kiăng djru kơ ta met wa. Anŭn anai hlâo abih mông ayŏng adơi khăp ƀing hmâo mơnit mông kơ mơ̆n.